Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chers frères et sœurs, bonsoir. Vous êtes à l'écoute de Radio Maria Pointe-Noire Congo. Il est 19 heures et je vous tiendrai compagnie pendant une demi-heure comme tous les vendredis. Au microphone, vous avez Nathalie Bouelassa comme d'habitude et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. Un cadeau est une forme courante de don destinée à faire plaisir à une personne. Par extension, c'est quelque chose qui rend autrui heureux ou moins triste, une faveur, un acte de bonté et de pardon. Nous savons tous, chers frères et sœurs, que la fête de Noël arrive, approche. La fête de l'incarnation du Fils de Dieu au milieu de nous. Ce Fils qui est Dieu et qui accepte de venir sur cette terre pour nous sauver du péché. Chacun de nous le recevra dans son cœur en fonction de la préparation spirituelle qui se fait avant Noël. Nous savons tous qu'à l'approche de Noël, nous nous préparons à offrir des présents à ceux qui nous sont chers. Et généralement, nous pensons aux vivants en oubliant ceux que nous avons aimés, ceux qui nous ont aimés, mais qui ne sont plus de ce monde. Voilà pourquoi ce soir, je vous propose comme thème le cadeau de Noël parfait. Le cadeau de Noël parfait. La parole de Dieu se trouve dans la lettre aux Galates, chapitre 5, verset 14. Toute loi est accomplie dans une seule parole, dans celle-ci : tu aimeras ton prochain comme toi-même. Bayaya ya luzolo, mbote na beno nyonso ke na kulanda émission Nos amis du purgatoire. Bubu yayi, mu ke na kuproposer beno le cadeau de Noël parfait, yinki beto lenda kupesa yina me lutila ntalu na bampangi ya beto. Beto ke penser que na ba cadeau, na bayina ke ntete moyo, bambala mingi beto ke zimbanaka bampangi ya beto yina me kufwa. Beto ke zimbana ti bawu mpe ke na nsatu ya cadeau na ntangu ya Noël. Na émission yayi beto nyonso ke bakula malembe malembe wapi cadeau beto lenda kupesa bawu, na kulakisa bawu ti beto vandaka kintwadi awa na ntoto, ba zolaka beto, beto zolaka bawu. Mais yina ba ke diaka awa na ntoto ve, luzolo yango me kusuka ve. Ni yawu yina beto ke tala na mantwala, yinki beto lenda kusala na kutalisa bampangi ya beto yina kwendaka kilengi. Il n'est pas trop tard pour s'inspirer des conseils de deux docteurs de l'Église en matière de cadeaux de Noël, saint Alphonse de Liguori et sainte Thérèse d'Avila. Vous pouvez aider une âme du purgatoire à atteindre le paradis le 25 décembre et pour marquer les huit jours de l'octave de Noël, vous pouvez continuer à donner et à aider jusqu'au 1er janvier. Il se peut que vous ignorez les révélations de saint Alphonse et de sainte Thérèse d'Avila, selon lesquelles la plupart des âmes sont libérées du purgatoire le jour de Noël et non le jour de la Toussaint ou le 2 novembre pour la commémoration des défunts. Il semble que la solennité de la Nativité du Seigneur soit le moment où le purgatoire est le moins peuplé. Bayaya, beto ke na kuzonzila Saint Alphonse de Liguori na Sainte Thérèse d'Avila, yina ke na kuzabisa beto yinki beto lenda kusala na ntangu ya Noël, samu na bampangi ya beto yina bikaka luzingu ya ntoto yayi. Ba ke na kuzonza ti beto lenda kubasisa bawu na boloko ya purgatoire na mpimpa yina ya Noël, na bilumbu ivwa yina ke landaka Noël, ba ke bokilaka yawu octave de Noël, les 8 jours qui suivent la célébration de Noël. Beto lenda kucontinuer na kupesa bawu maboko tii na le 1er janvier, yina ni ntangu ba ke bokila le temps de Noël. Le 25 janvier, le 25 décembre, na ba 8 jours yina ke landa yina, ya ke ntangu ya bweso samu na bampangi ya beto yina me kwenda. Beto ke zabaka yawu ve, munu mpe me kudécouvrir yawu, yinki beto lenda kusala samu na bampangi ya beto yina kufwaka. Ni kuna Saint Alphonse de Liguori na Sainte Thérèse ke na kuzabisa beto ti, na bilumbu nyonso ya mvula ya muvimba, kilumbu yina bilunzi ke basikaka mingi na boloko ya purgatoire ni le 25 décembre. Beto ke penser ti ni jour yina ba ke salaka ya le 2 novembre ya bantu ya kufwa. Wapi? Ba ke na kuzabisa beto ti ni le 25 décembre. Wapi mutindu ba me kuzaba yawu? Ni na ba vision yina Nzambi kupesaka bawu, ba révélation yina Nzambi salaka na bawu, ni yina ba ke na kulwengisa beto na kilumbu ya bubu yayi. La solennité de la Nativité du Seigneur est le moment où le purgatoire est le moins peuplé parce qu'il y a beaucoup de délivrance. Et cela est lié à la nativité de notre Seigneur. Mwana ya Nzambi yina ke na kwisa na kati-kati ya beto. Yandi ke na kwisa kuvukisa ntoto ya muvimba. E ni na kilumbu yina Nzambi ke na kuwa mingi misambu ya bayina ke tete na ntoto, samu na bampangi yina me bika luzingu ya ntoto yayi. Bayaya, beto ke na habitude ya kusala ba cadeau na bayina beto me zola, na bayina beto ke vandaka kintwadi, mais beto ke zimbanaka bayina kwendaka. Yinki beto lenda sala samu na bawu? Voici ce que dit le catéchisme de l'Église catholique. Tous ceux qui meurent dans la grâce et l'amitié de Dieu, mais encore imparfaitement purifiés, ont certes l'assurance de leur salut éternel, mais après la mort, ils subissent une purification afin d'atteindre la sainteté nécessaire pour entrer dans la joie du ciel. L'Église nomme purgatoire cette purification finale des élus, qui est entièrement différente du châtiment des damnés. L'Église, catéchisme de l'Église catholique, ndongosolo ya l'Église ya beto ke na kuzonza ti, bayina nyonso me kufwa na bweso na kiyengi na Nzambi, kasi ba ke tete ya kusukuka ve, ba me zaba ti ba me vuka imeni, c'est-à-dire que ba lenda kubwa diaka na enfer ve. Mais ba fwana kusukuka samu na kukota na paradis, sika yina ata kima mosi ya mvindu lenda kukota. Ni yawu yina Nzambi salaka purgatoire, pour que ba lutisa purification ya bawu avant ba kota na kilengi ya zulu. Ni yina ba ke bokilaka purgatoire. Étape ya purification, étape ya kufuta bamfuka ya masumu. Ya kele ve enfer, sika yina bayina me kumanga luzolo ya Nzambi ke kwendaka. Parce que na kukwenda na enfer, ni nge mosi kilunzi ke manga luzolo ya Nzambi jusqu'au dernier moment. Dieu cherche à nous racheter jusqu'à la dernière seconde. Et l'âme est libre de dire oui ou non à la miséricorde de Dieu. Parce que Dieu nous a créés libres. Et chacun de nous utilise cette liberté à sa guise. Nge ke zonza, mu me ndima, to mu me manga. Kana nge me manga nge Nzambi, tii na ntangu ya lufwa, ni enfer ke na kuvingila nge. Kana nge me kundima Nzambi, malgré masumu nge me kusala, yandi ke pesa nge lenda ya kwenda kusukuka na purgatoire. Bayaya, na manima ya nzimbu yayi beto ke zaba kulanda émission ya beto. Venez, divin Messie, nous rendre espoir et nous sauver. Vous êtes notre vie. Venez, venez, venez. Venez, divin Messie, nous rendre espoir et nous sauver. Vous êtes notre vie. Venez, venez, venez. Ô Fils de Dieu, ne tardez pas, par votre corps donnez la joie à notre monde en désarroi. Redites-nous encore de quel amour vous nous aimez. Tant d'hommes vous ignorent. Venez, venez, venez. Fidèles auditeurs, vous êtes à l'écoute de l'émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons du cadeau de Noël parfait. Ce que nous pouvons faire pour nos proches défunts. L'Église catholique nous parle, le catéchisme de l'Église catholique nous parle du purgatoire comme temps de purification, étape de purification des âmes qui ne sont pas encore dignes d'accéder au paradis. Ni kuna, ba ke na kupesa beto quelques suggestions yina beto lenda ku-observer na ntangu yayi ya Noël, yinki beto lenda kusala concrètement pour les âmes du purgatoire en ce temps de Noël. Premièrement, offrez la messe de Noël, la Sainte Communion et l'indulgence ce jour-là. Arrêtez-vous devant la crèche et implorez l'enfant Jésus d'intercéder pour les âmes du purgatoire les plus délaissées, notamment celles des prêtres et des religieux. Nous cessons trop tôt de prier pour eux. Ba ke na kuzonza na beto yinki beto lenda kusala samu na kupesa cadeau yina ya Noël na bampangi ya beto yina me kufwa. Ntangu ba vandaka na beto, beto vandi penser na bawu. Ike na bayina na temps ya Noël, ba ke penser na ba parents ya bawu, ba ke pesa mbongo, ba ke sala ba cadeau. Mais ba parents yina ke diaka awa ve. Ba frères na ba sœurs yina, ba amis yina ke diaka awa ve. La mort n'arrête pas l'amour. Beto lenda ku-continuer luzolo yina na manima ya lufwa ya bawu. Ni yawu yina l'Église ke na kupesa beto occasion ya kumanifester luzolo yina na bampangi ya beto yina me kufwa. Ni yawu yina l'Église ke na kuzonza ti beto fwana kupesa dikabu ya lumeza ya Noël. Si nge vandi pesa ba parents ya nge mbongo na Noël, nge me baka mbongo yina nge me tula na ba messe, nge mosi nge me zaba montant nge vandi pesa bawu. Si nge vandi sumbila bawu ba cadeau, valeur ya ba cadeau yina, nge me transformer yawu na ba intention de messe. Lomba lumeza. Na ntangu nge ke kwenda kucommunier, nge ke na kupesa dikabu ya communion yina nge ke na kuyamba. Ba mérite yina ya kuvanda ya nge ve, kasi nge kupesa yawu samu na bilunzi ya bampangi yina nge ke na kusambidila. Ba indulgence yina nge ke gagner na messe yina, c'est une messe solennelle. Ba indulgence yina nge ke gagner na messe yina, kana nge me kubongisa ntima ya nge. Il suffit pas d'être présent, mais il s'agit de se préparer spirituellement à cette rencontre. Nge ke pesa mpe dikabu ya indulgence yina nge ke gagner na messe yina. Na ntangu yina nge ke kwenda devant la crèche, sika yina ba me tula l'enfant Jésus, nge ke lomba na yandi, yandi intercéder samu na bilunzi ya purgatoire. Surtout samu na bayina ata muntu ke nangunaka musambu awa na ntoto. Bayaya, ike na bayina ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire. Ata muntu ke tanguna nkumbu ya bawu awa na musambu. Ni yina ba ke bokila les âmes abandonnées, les âmes les plus délaissées, pour qui personne ne lève une intention de prière. Yandi vanda na dikanda yina ba zaba ve ba âmes du purgatoire. Yandi vandi sambila sika yina on ne parle pas du purgatoire. Yandi vandi sambila ya yandi ve, yandi zaba ya yandi ve Nzambi. Et par rapport na luzingu yina yandi me kunata mpe, yina yandi ke na kutala mpasi na boloko yina, ata muntu ke na kusambidila yandi, ata mwa Je vous salue Marie mosi yayi muntu ve ke na kunanguna samu na yandi. Ni yina l'Église ke demander beto na kunataka les âmes les plus abandonnées, les plus délaissées na musambu. Et souvent beto ke penser kaka na bayina me katuka na makanda ya beto. Mais bayina vanda ve na makanda ya catholique ou orthodoxe, sika yina ba ke zonzelaka purgatoire, nani ke sambidila bawu? Ba ke na kuzonza na beto intercéder, yandi intercéder pour les âmes des prêtres et des religieux. Bawu yina mpe na ba religieuses, beto ke zimbana bawu, parce que beto ke penser ti bon, comme ba vanda mimpelo, ba me kufwa, ba me kwenda directement na zulu. Nous cessons trop tôt de prier pour eux. Parce que beto ke na habitude ya kubéatifier ke bawu mbangu. Yandi kufwa depuis 5 ans. Ah, c'est sûr que yandi me kota déjà. Mais l'Église nous dit, na ba témoignages beto ke tanga na ba livre ya ba âmes du purgatoire, que purgatoire ya kulutila mpasi ni ya bawu parce qu'ils ont eu plus de lumière sur cette terre. Purgatoire ya bawu ke plus douloureux, ya me lutila mpasi na ya beto. Samu ti ba vanda na ba grâce yina ya kuzaba mbote yinki ke mbote, yinki kele yimbi. Ni yawu yina beto fwana kunataka bawu na musambu, parce que purgatoire ya bawu ke ya mpasi ya kulutila. Deuxièmement, à l'église ou à la maison, allumons un cierge pour les défunts, pour ceux qui sont décédés depuis Noël dernier. Donc, beto ke tala banani me kufwa na dikanda na mvula yayi me luta, depuis Noël yina luta tii na Noël yayi. Surtout bawu yina. Beto kwenda na bougie ya beto na messe ya Noël. Na manima ya lumeza, beto baka no bougie yina, beto allumer yawu, beto tula yawu na côté ya crèche si ba me préparer sika ya kutula ba bougie, ou na l'église kuna, ou même na inzo ba ke na kuzonza na beto. Beto allumer bougie samu na bampangi yina me kwenda. Kilengi ya bougie na kati ya inzo ya beto, na kati ya dikanda ya beto, ni présence ya bougie yina ke symboliser lumière yina beto ke na kutula kuna, samu na bilunzi ya bampangi nyonso yina me katuka na kati ya diziku, na kati ya dikanda, bandiku ya beto. Ya ke fête ya kilengi, Noël, la famille, mais ya kuvanda ve kaka beto muntu ke moyo, beto inviter mpe bayina kwendaka à travers symbolisme ya babima beto ke tula na kati ya inzo ya beto. Beto me lombila bawu ba messe, beto me allumer bougie. Bougie yina ke symboliser lumière yina beto ke na kupesa samu na bilunzi ya purgatoire. À la maison, récitons une dizaine de chapelets en famille devant la crèche. Na bayina me kusala crèche na kati ya inzo ya bawu, beno sala dizaine ya chapelets, 10 Je vous salue Marie ou chapelet ya muvimba devant la crèche, samu na kupesa diziku. Diziku kele ve kaka bayina beno ke ntete moyo awa, mais bayina kwenda mpe, ils font partie de notre famille. Ba me basika ve na famille. Ils deviennent invisibles à nos yeux, mais ils sont là présents na ba moments particuliers ya luzingu ya beto, beto muntu ke ntete moyo. Yina beto ke salaka ba fête na kati ya famille. Beto ke na ba mambu ya lufwa, mambu nyonso yina ke rassembler famille, bawu mpe ke zabaka kuvanda kintwadi na beto. Bougie yina ke lakisa bawu ti beto me kuzimbana bawu ve. Musambu yina beto ke sala samu na bawu mpe ke na kulakisa bawu ti beto me zimbana bawu ve, et beto ke na kuzola ti ba kuvanda kintwadi na beto na ntangu yayi ya Noël. Réciter la prière du repos éternel avant et après les repas, pendant toute l'octave de Noël. La prière du repos éternel, yina ba ke zonza: Donne-leur, Seigneur, le repos éternel, et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin, qu'ils reposent en paix. Amen. Pesa bawu kidzunu, Mfumu Nzambi, na sika yina ke nsemo ke sukaka ve. Ni yina ba ke bokilaka la prière du repos éternel. Donc, na bayina ke sambilaka na kati ya diziku, na kati ya dikanda, en famille. Yina beno ke na kubanda kudia, beno me fungula prière, na manima mpe beno me banda Beno me manisa na prière, et beno ke zonza, donne-leur, Seigneur, le repos éternel. Ya ke na kulakisa ti beno me kuzimbana bawu ve, beno ke na ku-inviter bawu na kuvanda kintwadi na beno. Unissez vos prières à l'intercession des âmes du purgatoire qui prient pour leurs proches sur la terre. Bilunzi ya purgatoire ke sambila samu na beto, muntu ke tete moyo. Beto fwana kusambilila bawu. Bawu ba lendi sambila diaka samu na bawu mosi ve. Elles ne peuvent plus prier pour elles-mêmes, mais ont la possibilité de prier pour les vivants. Et leur prière est plus efficace, surtout lorsque nous les accompagnons par nos prières. Na yina beto ke sambilila bawu, beto ke na kupesa bawu ngolo ya musambu yina ba ke sala samu na kupesa beto mpe maboko. Pensez aux messes grégoriennes. Kana lubaku kele, nge me banda na Noël, tii nge ke sala un mois, parce que nous avons parlé du 31 grégorien, qui consiste à demander 30 messes pour un défunt. Beto lenda mpe na occasion ya Noël, kana lubaku kele, nge me lomba 31 grégorien, samu na kilunzi nge ke na kutala ti yandi yayi, en ce moment yandi ke na besoin ya musambu ya kulutila, nge me tula yandi na musambu, nge me lomba 31 grégorien. Le 1er janvier, solennité de Marie, unissons-nous à la Vierge Marie pour prier en faveur des âmes du purgatoire. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu na ya Ghislain avant beto continuer. Chers frères et sœurs, nous poursuivons notre émission Nos amis du purgatoire et ce soir nous parlons du cadeau de Noël parfait. Que pouvons-nous offrir à nos défunts qui ne nous oublient pas ? Ils ne nous ont pas oubliés. Nous devons toujours penser à eux et la meilleure manière de penser à eux, c'est de prier pour eux et de demander des messes. Voilà pourquoi l'Église nous propose quelques suggestions en ce temps de Noël. Offrir la messe de Noël, la Sainte Communion, l'indulgence de ce jour-là pour les défunts. Allumer un cierge à la maison pour les défunts. Réciter une dizaine de chapelets en famille devant la crèche pour nos défunts. Réciter la prière du repos éternel avant et après les repas. Donc, au début et à la fin des repas, pendant toute l'octave de Noël, prions pour nos défunts. Unissons nos prières à l'intercession des âmes du purgatoire qui prient pour leurs parents encore vivants. Pensez aux messes grégoriennes, si on le peut. Et le 1er janvier, où l'Église célèbre la solennité de Marie, Marie notre Mère, unissons-nous à la Vierge pour prier en faveur des âmes du purgatoire. Na ntangu yayi bayaya, beto ke luta na témoignage ya beto, yina ke lié na fête ya Noël. Témoignage ya Sainte Faustine, vision yina yandi kuzwaka un jour de Noël. C'est elle qui parle. La nuit suivante, je vis mon ange gardien qui me demanda de le suivre. En un instant, je me trouvais dans un lieu brumeux et embrasé où se trouvait une foule immense d'âmes souffrantes. Elles priaient avec ferveur, mais en vain pour elles-mêmes. Seuls nous pouvions leur venir en aide. Les flammes qui les consumaient ne me touchèrent pas. Mon ange gardien ne me quitta pas un seul instant. Je demandai à ces âmes quelle était leur plus grande souffrance. Elles me répondirent d'une seule voix que leur plus grand tourment était le désir ardent de Dieu. Je vis la Vierge Marie visiter les âmes du purgatoire. Elle l'appelle l'étoile de la mer. Elle leur apporte du réconfort. Na témoignage yayi ni Sainte Faustine, muntu ke na kuzonza, na kukabula vision yina yandi kusalaka na ntangu ya Noël. Ya vanda un jour de Noël, yandi me kuzwa vision yina yandi ke na kuzonza ti na mpimpa yina, yandi me kutala ange gardien ya yandi me kwiza lomba na yandi beto kwenda. E na mbala mosi yandi ke na kutala kisika yina vanda on dirait mulinga. Bilunzi mingi yina vandaka na mpasi. Kaka na kutala figure ya bawu, nge ke zaba ti ba ke na mpasi, ba ke ve na kilengi. Ba vandi sambila, ba vandi sambila mingi, mais samu na bawu mosi ve. Ni beto muntu ke moyo, c'est Sainte Faustine qui parle. Beto muntu ke moyo, muntu lenda kupesa bawu maboko. Bawu mosi ba lenda sala ata kima samu na bawu. Mais ni musambu ya beto muntu ke pesa bawu ngolo. Kasi bawu mpe, musambu ya bawu ya ngolo ni kusambila samu na beto muntu ke tete moyo. Yandi ke na kuzonza ti, tiya yina vandi kuyoka bawu, c'est une façon de parler. Le feu ke na kuyoka, mais l'âme ne se consume pas. Mais douleur ke kuna, souffrance ke kuna. Yandi ke na kuzonza ti tiya yina vandi yoka bawu, vandi toucher munu ve. E ange gardien ya munu vanda kaka na côté ya munu, yandi vandi bika munu ve. Ni kuna mu me lomba na bilunzi yina, wapi mpasi ya kulutila beno ke na kutala awa na purgatoire? Bawu nyonso me vutula munu kaka na ndinga mosi ti, mpasi ya beto ya kulutila ni yina beto ke na kutala Nzambi ve. Mu me tala Mama Marie, yina kwisa kusenga bilunzi ya purgatoire. Kuna ba ke bokilaka yandi l'étoile de la mer. Mbwetete. Yandi ke natinaka bawu kidzunu. Bayaya, na témoignage yayi beto ke na kutala ti purgatoire ke kisika ya kilengi ve. Ya ke sika ya kiadi. Kisika, c'est une façon de parler. L'Église nous dit que le purgatoire n'est pas un lieu, mais c'est un état. C'est une étape de purification. E bilunzi yina ke na boloko yina, ba me zaba ti, na manima ya bampasi yina ba ke na kutala, ba ke zaba kukota na kilengi ya zulu. Mais ba lenda kusala diaka ata kima mosi ve samu na bawu. C'est nous les vivants qui pouvons leur venir en aide. Leur prière pour elles-mêmes n'est pas efficace. Nzambi ke ndima ve misambu ya bawu, samu na bawu mosi. Mais na ntangu yina ba ke sambila samu na beto, ya ke musambu ya nene yina Nzambi ke zabaka kuyamba. Ni kuna yandi ke na kudemander bawu, wapi mpasi yina beno ke talaka awa ya kulutila? Ba ke na kuzonza na yandi ti, mpasi ya beto ni yina beto ke talaka ve Nzambi. Et c'est ce que l'Église appelle la peine du DAM, DAM. La peine du DAM. Le fait de ne pas voir Dieu représente une torture que nous ne pouvons pas imaginer. C'est la première souffrance des âmes du purgatoire. La première, le fait de ne pas voir Dieu. Et c'est ce qu'on appelle la peine du DAM, DAM. Ba ke na nsatu ya kutala Nzambi, mais ba ke na muswa ya kutala yandi ve, samu ti na bunu ba kusukuka. Ba fwana kutala ntete mpasi na tiya yina ke purifier, tiya yina ke na kuyoka bawu, ke na kutalisa bawu mpasi. Ya ke na kupurifier bawu. E malembe malembe ba ke na kwenda kusukuka, Surtout si beto muntu ke ntete na ntoto ke na kunata bawu na musambu. Kana beto ke na kunata bawu na musambu ve, effet ya tiya ke na kusalama, mais musambu ya beto ke na kumanquer. Ni kuna ba ke lutisa ntangu mingi na boloko yina ya purgatoire. Ni yau yina l'Église ke na kuzonza na beto ntangu nyonso, beto kuzimbana ve bampangi ya beto. E yayi me kuma ntangu ya Noël. Beto ke penser na ba jouets ya babana, beto ke penser na ba cadeaux beto ke pesa na ba amis, na bampangi, tout, tout, tout. Mais beto zimbana ve bayina beto vandaka kintwadi, ke na kutala mpasi na purgatoire. Yina ba ke na boloko yina ya purgatoire, ba me zaba ti na ntangu ya Noël, bilunzi mingi ke basikaka. Yina ni grâce yina Nzambi pesaka beto na mpimpa yina ya Noël, yina mwana yandi ke butukaka. Yandi pesaka bweso ya kusula, ya kulibérer ba prisonniers mingi ya purgatoire. E ba me zaba ve nani ke na kubasika, nani ke bikana, ba ke tala kaka bampangi ke na kwenda, mingi ke na kwendaka. Kana ntangu ya nge me lunga ve, nge ke vanda kaka kuna nge ke na kuvingilaka. Misambu ni ke na kukatuka na ntoto, ba messe ni ba ke na kudemander, mais beto mosi, muntu ni muntu me zaba na kati ya ntima ya yandi, ba messe kwa yandi ke lombaka na ngonda, ba messe kwa yandi ke lombaka na trimestre, ba messe kwa yandi ke lombaka na mvula ya muvimba, samu na bilunzi ya purgatoire. C'est facile de dire, ah, les temps sont durs, mbongo ikele ve. Mais kana beto me kuvanda bien, beto me kuméditer, beto ke tala ti, i ke na bamambu ya nkaka, bima ya nkaka yina beto ke basisaka mbongo, yina ke na mfunu ve na meso ya Nzambi. Donc ni luzolo muntu ke fioti samu na bampangi yina me kwenda. Kana beto me kubakula importance ya ba messe samu na bilunzi ya bampangi ya beto yina kwendaka, beto lenda kukanga ntima ve. Beto lenda kukanga ntima ve, beto lenda kukanga maboko ve na ntangu ya Noël, bayaya. C'est pas pour rien que j'ai fait cette émission aujourd'hui, parce que dans une semaine, jeudi prochain, nous allons célébrer la nativité du Fils de Dieu. Mu lenda sala ve ya vendredi parce que Noël ke luta déjà. Mais ni na mpimpa yina ya Noël beto fwana kulomba ba messe samu na bampangi ya beto yina me bika beto na ntoto yayi. Bayaya, beto sala effort. Na bayinzo ya nkaka awa na Noël, le 26, madia ke kwenda na poubelle. Kana beto me calculer quantité ya madia yina ke na kwenda na poubelle, ya lenda sala plus de 3000. E na ba côté ya nkaka ma ya ke luta bien 3000. Donc, au lieu beto fulusa banzungu yina beto ke losa madia le lendemain, beto katula mbongo ya ba messe samu na bampangi ya beto yina kwendaka. Yina cadeau ya Noël ya bawu. Parce que beto lenda pesa dia bawu baloso na madesu ve. Beto penser na yinki ba ke na yawu nsatu na ntangu yayi. Ni lumeza. Beto losa ve madia na poubelle, bayaya, ya ke disumu, samu ti ba ya nkaka na kilumbu yina mpe, malgré le fait que ya vanda Noël, ba ke ve na kima ya kudia. Ya zola vwanda kilumbu ya partage, nge ke na yawu mingi, kabula na mpangi yina ke ve na loso, yandi mpe tala kilengi ya Noël. Mais kuzimbana ve bilunzi ya makanda ya beto, ya dikanda ya nge, yina ke zola mpe kucélébrer Noël yina na kilengi. E madesu na loso yina nge zola kupesa bawu, ni yina nge ke convertir en intention de messe. Nge me lomba lumeza samu na bawu, e bawu mpe ke zaba kutonda parce que ba ke kuzimbana yawu ve. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi, beto me zonzila wapi cadeau beto lenda kupesa na bampangi ya beto yina kufwaka. Émission ya beto me manisa. Matondo na beno nyonso me landa munu. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Bouelassa na micro, na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.